Mersi. To ti krwar nou mouri, nou ankor la, nou. Bann kamarad, mo espere lapolis pou kestion sekirite, si ti kapav, semin la ferme, fini ferme semin? Fini ferme. Linn fini ferme, savedir enn bon sign kan ou trouv enn parti politik ki zot inn zet swadizan dan listwar, dan poubel, zordi rant dan sant de Flacq, sime prinsipal ferme. Li enn sign. Nou kapav kontan, nou tap lame, nou riye, me selman nou bizin dakor, nou tou, ki nou pe tini enn miting dan sant de Flacq, dan enn moman vreman tris dan nou pei, kot trwa group dimoun pe bizin tini enn lagrev de lafin. Enn group dimoun dan Zardin Konpagni, amene par kamarad Salim Mouti, pa pe manze depi plis ki 12 zour, si mo pa tronpe. Pa pe bwar, pa pe manze, sinpleman zot pe reklam zot drwa. Bann vie dimoun dan Belle Vue, bann vie nani, bann vie granper, bann per de fami, bann dimoun ki'nn rinte, bann dimoun ki'nn transpire, inn ramas zot larzan, zordi dan Belle Vue, zot pe viv avek inpe dilo pou zot reklam zot lamone. Enn kamarad dan CNT dan Vacoas, enn travayer CNT, pe bizin met an grev lafin kont dimoun dan CNT, kont manager dan CNT. Linn koumans enn grev lafin pou li reklam so drwa. Zordi, kan nou get nou pei kot inn vini, kan nou get sosiete la kot inn vini, ena enn malediksion lor sa pei la. Vanzans politik, nou'nn dir li depi desam, depi zanvie 2015. Vanzans politik, kraz adverser, kraz dimoun, fini BAI, aret Navin Ramgoolam, aret Anil Bachoo, aret enn pake kamarad, zis pou kalkile, pou fini bann adverser politik. Zordi nou pei azenou. Zordi dimoun pe dimann nou, pe atann Konsey de Minis rann enn repons, sipa sa bann dimoun la pou resi sape. Enn grev de lafin inn bizin leve ar matla, finn amenn dan lopital tanto la 4h30. Ena dimoun pe fer grev de lafin, anmemtan pe bizin fer dializ dan sa pei la. Ou realize, apel SAMU, napa vini, bizin lev li, met dan loto, enn dimoun andikape. O mem moman, Konsey de Minis pe zwenn apenn 20 met kot sa bann malere la pe lager pou zot lavi. Dir ou napena larzan, napena kas pou donn zot. Normal pa pou ena kas. Ou realize, Dawood Rawat ti ena nimero 1 dan lasirans. Kraze! Nasionalize! Nasionalize! Gouvernman pran. Zordi mo ekout Xavier Duval pe donn konferans de pres, mo sagrin, mo tris. Inn nasionalize kan gouvernman MSM, ML, PMSD, Roshi Bhadain, tou ti ansam. Kan so lizinn ki apel Courts Mammouth, nimero 1 dan ablememan dan Moris. Komie dimoun pa'nn marye, aste enn ti meb, enn ti lili, enn ti latab, enn ti larmwar, inn permet nou viv, inn permet nou avanse dan lavi. Kraze! Kokin! Pa gouvernman Jugnauth! Kokin! Pa gouvernman Pravind Jugnauth! Kokin! Pa Pravind, pa Roshi Bhadain! Vande, vann sa avek enn Zwif, Isak, ziska ler pankor peye. So lopital Apollo. Kokin so lopital. Pran so lopital nimero 1 dan Moris. Kokin vande. Bayante vande. Lan dernie ti pou vann avek enn fami enn minis, apre set fwa si al vann li ar Shell. Klinik Darné, bann dale. Kot ou pe ale? Boug la ti ena nimero 1 dan loto dan Moris. Mercedes Iframac. Ou kokin so loto, ou kokin so lizinn, ou payante, ou kraze, ou aret so bann tifi. Zordi tou dimoun an larm e dir ou napa pena larzan. Normal pa pena larzan. Bishoo Mangru inn aste 42 loto pou konbien milion? Kot 40 milion? Oh, Bishoo Mangru pou gagn 40 milion, alala. Bishoo Mangru, sa plis ki razwar sa. 6 milion. 43 loto, normal pa pena larzan. E lor la, ena enn inn kokin loto, pa'nn peye la. Sa enn lot tchouchoundol sa. Sa enn vre dakou sa. Dan sirkonskripsion nimero 15, kot mo pe travay laba, li pa trouv li ditou. Li, li pa vinn ditou, li, move dakou la. Li vinn zis dan lanterman. Mo trouv li bord so loto, avek enn de manblouk ar li, li desann. Lafwa dernie, li rant dan Solferino, ret so loto, so bann bodyguard arete partou, li trouv enn latant inn drese. Soulenn desann, li dir, "Bann apel papa la, apel papa la." Bann apel papa la, li koste ar papa la, kouma so figir soz la, li dir, "Me sinpati." Papa dir, "Ki sinpati? Mo pe marye mo garson, ki sinpati?" Sa soulenn sa. Sa enn vre dakou sa. Me zordi pa pran enn sou. Pa pran lamone. Inn fini kraze, inn fini vande. Vanzans politik pa kapav fer ou pei devlope. Vanzans politik pa kapav fer ou pei avanse. Zordi pa zis dan Anse de Flacq, nou la zordi. Devlopman zero, travay zero, mansonz, tou zot mem tape, ou'nn get saler ti pe peye. Ki pa ti dir Parti Travayis? Ki pa ti repros Navin Ramgoolam? Ki pa ti repros Parti Travayis? Ki pa ti dir nou pa bon? E boukou lepep inn rant dan zwe la. Boukou dimoun inn rant ladan. Zot inn krwar, bizin vire mam. Zordi, partou zanfan pe plore. Partou mam pe plore. E nou, nou pe dir, pei la ena enn lespwar. Pei la kapav devlope. E kan Navin Ramgoolam ti la, kan Parti Travayis ti la, koz laverite, ou lakwizinn ti pe roule. Ou pei ti pe roule. Zordi, an larm. Zordi, zenes, Dira ti pe dir ou taler la. Ladrog, ladrog sintetik, tou sort kalite nom. Mambo, Rambo, Sambo, tou sort kalite kouyonad pe sorti. Hein? Bat, ya ou foul, foul, foul. Parfwa, ler mo get Collendavelloo avek Gayan marse, mo dir, sa pa sintetik mem sa ki. Sa bann rezonnman zot ena la, kamarad. Pei la pe pas par enn moman difisil. Pei la pe pas bann moman difisil, ou isi dan Anse de Flacq, ou'nn pas par enn moman difisil. Ou pe pas dan enn moman difisil parski ou'nn fer konfians bann vre dakou, bann vre manblouk. Ou'nn trouve bal kouler, ou'nn trouve lor, enn pake ena, zis enn grap fami dan lakwizinn ki pe gagne. E nou, nou pe dir pou bann kamarad grevis lafin, Parti Travayis solider ar zot. Parti Travayis pou soutenir lalit la. Parti Travayis pou deryer zot. Si pena nanye, la mo atann, mo aprann Madam Selvon pe rant dan lagrev dan Belle Vue. Si pena nanye, si Pravind Jugnauth pa ekout larezon, si gouvernman pa ekout larezon, Parti Travayis, sa la mo dir li, bizin pran so responsabilite. Nou desann dan lari, nou al zwenn bann la. Mersi, kamarad.